Zordi, mi sa rakont azot zistoir Zilbèr èk son papa Maximin. Zilbèr, in garson 14 an, té i èm vangé dan la foré Bébour pou alé shas tang. Mé son papa la di ali, alé zamé, zamé, zamé koté la grot an Z la. Par dsou la grot, navé in kap an Z. Té riskab tonbé. Sa té trakas Zilbèr, té fé travay son koko. In zour, li sava domann son papa. Hein, papa, kosa la grot Z la ? Sa la grot zansèt. An plis ke sa, nana le pié d'boi 10 mèt. Eh, papa, kosa sa le pié d'boi 10 mèt la ? Sa le pié d'boi zansèt, li lé gran mèm. An plis ke sa, ou pé pa aprosh ali. Sinon sa, ou dor, ou lèv pi zamé. Par le fèt, alé dormi astèr. Zilbèr sava dormi, mé zistoir la pou trakas ali. In gran pié d'boi, in pié d'boi sorsié, lé gran mèm, sa lé danzéré. An plis ke sa, si in moun i koné pa, li aprosh koté de li, li dor, li rolèv pi zamé. Zilbèr la lévé, la di, i fo mi sa koup ali. La trap son bèrtèl, la mèt son dé savat doi pié, hein ? Apré, ou koné kosa la parti fèr ? Trap lé goyin son papa, la mèt dan son bèrtèl, mèt si son do, la parti. Zilbèr ! Oui, ou toi, Zilbèr la parti dan la foré loin mèm. La marshé, la marshé, la marshé. Lontan mèm. An fin d'kont, li la ni about trouv la grot Z. Li pran la poz, li ariv dovan la grot konmsa, li mèt son dé pié konmsa, apré sa, li di, Sézam, ouv atoué. Li lavé lir sa dan in liv zorèy. Pov diab. Anfin. Par le fèt, konm la grot té fine ouvèr, bin, kosa li la fé ? Bin, li la ashèv rant dedan konmsa mèm. Li rant dedan, i fé noir. Marsh dousman konmsa. É toudinkou, la grot i ouv. In gran foré mèm. Li rogard ali. É la, li voi in fé. Zilbèr i aprosh dousman. In vié bonom té i asiz la avèk le né dan la fimé. Li navé in bèl shapo vèr, zone, rouz, épi sa èk noir osi. Avèk bann gran très konmsa té i dépas. Zilbèr i aprosh dousman. Le vié i gard ali, i fé, bonsoir, mon frèr, asiz atoué. Li di, bin, bonsoir, mé la, la, moin pran le tan pou koz avèk toi, moin la, hein. Moin, mi sa koup le pié d'boi modi. Le pié d'boi modi, mon frèr, ti gingn pa koup ali. Li di, bin, é poukoué ? Li di, parske pié d'boi la, i dégaz in tro d'léfé, ti voi. Li di, bin, ma mèt mon moushoir si mon figir. Hein, bin, é ou mèm la, poukoué ti asiz konmsa, le né dan la fimé, toi ? Rastafari, mon frèr, lafèr ti koné pa, ti voi, ti voi tout le pié d'boi la, sa sé le pié d'boi an késtion, i fé le fé avèk, oui. Zilbèr la konpri, la tèt boug la, sa té fine déshiré, sa. Li la pri son shomin. Li marsh konmsa dan le fénoir touzour. Toudinkou, li bit si in trou. Hein ? Té in moun. Zilbèr la avansé, la ariv koté le moun. La sekouy ali for mèm. Le boug la ariv. Té, té, mi gingn pi. Lé fèr si moin. Hein ? Bob lé mor, mé li arviv an toi, man. Zilbèr la, la konpri. Pié d'boi la, lé pi loin, sa. Li rogard in kou, li voi la line pou zoué dèrièr son bann bransh, pou zoué kashèt konmsa. Ah, é atèr, li voi in boug alonzé si le do, avèk in fèy zob dan la min. Bin, kosa ou fé la, ou ? Li di, bon, wa pa, mi atann avèk mon fèy zob. Mé kosa ou atann ? Mi atann in bon ta zanmal tonbé, ti voi. La, Zilbèr té sir li té arivé. Li la trap lé goyin dan son bèrtèl konmsa, mé, ah, la koup son min droit. Mé li lé pa la èk sa, li. Li ansèrv son min gosh pou ral la. Eh, kisa lé ki tèks la, la, hein ? Pou fé arèt le san koulé, Zilbèr la tir moushoir si son figir. É la, lodèr zanmal la komans mont ali. Ah, mé li té san pi la doulèr. Donk, Zilbèr la désidé pa koup le pié d'boi la akoz son pouvoir pou gérir. Li la tourn la kaz Maximin. É li la zamé di pèrsone ousa i lé le pié d'boi 10 mèt. Na rienk li mèm i koné. Voilà, marmay. Mintnan zot i koné zistoir Maximin avèk son garson Zilbèr. Na artrouvé. Proshin kou, pétèt, si Bondié na pitié, na antann zistoir Ti Zan avèk son gro bouk. Adié, marmay. Zilbèr ! Zilbèr ! Oui. Lé bon, la fine trousé lo zafèr la ? Lé bon, oui. Bin, amèn. É, sa i tourn pi sa. É, arèt ali.